Tu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak dir kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim ta ka van duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh. Bawipa duhnak a hngal i Bawipa nawlngaih aa thim mi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe cio ko hna seh timi te hi van chim tak van duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai te lai ding vialte hna cung zongah Bawipa zaangfahnak phan selaw Bawipa nawlngaihnak ai thim mi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak pe cio ko hna seh timi te kha van chim tak van duh i tuten zong Bawipa nih a kan dirter ṭhan. Bawipa nih a kan zaangfah taktak. Bawipa nih a kan dirter ṭhan. Bawipa duh ning in kan nun lo ning tete hna hi kan i hngalh khawhnak ding hin Bawipa nih hin kan sual kan palhnak te hi a kan cawnpiak lengmang, a kan chimter lengmang. Nihin ah kan chim lengmang mi, nihin ah Chin miphun ram chung ram leng vialte hna kan sual kan palhnak kan i hngalh khawh lo ning, kan sual kan palhnak Bawipa lung kan ton lonak kan i hngal kho hrimhrim lo i Bawipa nih ngol lo tein kan sual kan palhnak hi a kan chimter peng, a kan chimter peng. Kan chim dih cang, kan sual kan palhnak hi kan chim dih cang kan ti zong Bawipa nih hin a kan chimter peng. Kan sual kan palhnak kan hngalh khawh i sual ngaihchih in Bawipa sinah kan kir khawhnak ding ah hin Bawipa nih hin a kan chimter lengmang timi te hi a ngaitu vialte hna zong nih nan rak theih ko lai i Bawipa nih tuten a kan dirtermi zong hi Bawipa duhning kan nun lo ning, Bawipa duhning nunzia kan thiam lonak kong te hna a hung si i Bawipa nih rian a ṭuan ning, Bawipa duhning in kan nun lo tikah Bawipa nih rian a ṭuan ning hi kan hngalh khawhnak ding hin tuten zong Bawipa nih a ka dirter ṭhan. Cucu nihin ah hin kannih Chin miphun ramchung ramleng vialte hna Bawipa rian a ṭuanmi si hna seh, Bawipa rian a ṭuan lomi zong nih si hna seh, Bawipa duhning kan nun lo ruangah zeidah Bawipa nih a tuah timi, Bawipa nih mi zeidah hman timi hi Bawipa nih a rak ka cawnpiak. Kan rak tonka ah hin Bawipa nih a rak ka cawnpiak. Cu a ka cawnpiakmi cu tuten hi cucu kha na chim ṭhan la ka ti tikah cun cucu zeidah an si ti si ahcun nihin ah Bawipa duhning in nun kan nun ti lo caah Bawipa lung kan lawmhter ti lo. Khrihfabu chung zongah Bawipa lung kan lawmhter ti lo. Bawipa nawl kan ngai ti lo. Bawipa duhning kan thu kan dir ti lo. Khua le ram chung zongah Bawipa ṭih bu in kan thu kan dir ti lo. Bawipa duh lo ning khua kan sa. Cu tikah cun Bawipa aa lawm ti lo. Bawipa duh ning kan nun lo ruangah cucu mi zeidah hman ti si ahcun tuten zong Bawipa nih a ka cawnpiakmi cun mit awng hlan hi ti cu Bawipa nawl ka nawl a ngai lomi ka thin a ka phawhtu hna ka Dantat awkah ti cu dantat awkah hin ee ti mit awng hlan hi thingten bantuk in ka hman ee tiah a ti bak. Cucu a rak ka cawnpiak i kha Baibal cacang zong ka rak chim. Tuan deuh ah ka rak chim. Asinain Baibal cacang zong kha kan rak tang hna lo ti kan rak tang hna lo. Cucu Bawipa nih tuten zong hi hngalhter ṭhan hna. Ka thil tuahmi hi hngal hna seh. Thei hna seh, hngal hna selaw ka sinah kir hna seh ti duh. Bawipa nih ka sinah kir hna seh ti duh. Tuah hmanh u mu. Kan sual kan palhnak kan hngalh khawh i Bawipa nih hin ka sinah kir hna seh ti a duh caah hin chat a kan chimter peng, a kan chimter peng. Ngol lo tein a kan chimter peng. Cucu nihin ah Chin miphun hna ramchung ramleng kan harnak kan tonmi vialte hi Bawipa nih tuahmi cu Bawipa nih min awng hlan hi ti cu thingtan bantuk in ka hman ti cu kha Bawipa thin a phawktu Bawipa ai lawmh lonak dan that awk ah hin ti cu mit awng hlan hi ka hmanmi si ti cu kha mit awng hlan hi ka ukmi si ti cu kha ka hmanmi si ti kha cucu theihter hna law ti cu kha tuah hmanh u. Tuten zong Bawipa nih kan dirter ṭhan. Kan hngalh khawh lo caah kanmah nih. Ha, kan sual kan palhnak kan hngalh lo tikah hin mit awng hlan tu kha misual tiah kan ti. Mi ṭhalo pa, lainawng pa tiah kan ti. Ralhrang kan ti hna. Kanmah ralhrang kan si. Kanmah ralhrang kan si. Zeiruangah Bawipa nawl kan ngaih lo caah Bawipa duhning kan ṭhut kan dir lo ruangah Bawipa nih mit awng hlan hi a hmanmi si cu. Bawipa nih ka hman ti cu mit awng hlan hi ka ukmi si, ka hmanmi si ee ti cu thingtan bantuk in ka hman ti ka. Cucu Baibal cacang zong kan rak rel hna lai maw? Ka kan rak rel hna lai. Kannih Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, nunzia kan thiam lo cu. Bawipa rianṭuantu zong nunzia kan thiam lo. A ṭuan lomi zong nunzia an thiam lo. Evangelist pastor zong nunzia kan thiam lo. Mipi zong nunzia kan thiam lo. Cucaah Bawipa ai lawmh lonak Bawipa ai lawm ti lo. Bawipa duhning kan ṭhu kan dir ti lo i Bawipa cu a din tuk caah kan ṭhat lo bantuk tein Bawipa nih a tuah thluahmah ko. A tuah thluahmah i mit awng hlan hi ti cu hi harsatnak Chin miphun hna harsatnak petu dingah hin thingtan bantuk in mit awng hlan hi ka hman e ti bak ko kha cu kong cun rak si lai ti cun Bawipa rianṭuantu hna Evangelist pastor hruaitu Bawipa rianṭuantu hna nih kha nunzia kan thiam lonak mipi zong nih nunzia kan thiam lonak te hna kan van i hngalh khawh nakhnga Bawipa duhning nunzia kan thiam lonak kha cu pawl hna cu kan van ruah hna lai. Cucu Bawipa nih kan dirtermi si tutan hi kha. Cucu zeidah kan van chim hmasa lai? Zeidah kan chim hmasa lai? Kha. Cucu mit awng hlan kong kan ti si ahcun kha Bawipa nih mit awng hlan hi ka uk a ti bak kha ka uk thingtan bantuk in hman awkah ka timhmi si ti. Cucaah cun cu Baibal cacang cu kan van rel ta hna lai i Kha kan van hngalh khawhnak ding hihi Bawipa nih hin a rak ka chimh bakmi cu a rak ka chimh bakmi cucu kan rak chim pah nain kha kan van hngalthiam ti men la lo ti a van sau cang i kha tutan kha cu tlang cu na ta piak hna i na chimh hna lai i a ti tikah cun cucu zeidah a si ti si cun Isaiah a ngan pahra Isaiah a ngan pahra a hme panga in Kha tam tuk kha cu kan van theihthiam la lo caah kan van theihthiam khawhnak ding te tu ah khan cucu ka van chim hna lai i Isaiah a ngan pahra a hme panga in 12 chung te kha kha cucu chim khawh tawk kan van chim lai. Cun a hme 24 in 27 chung kha chim khawh tawk kan van chim hna lai i cucu kan van i hngalh khawhnak ding te ah khan Bawipa nih rian a ṭuan ning te hi zeitindah rian a ṭuan timi te hi kan sual kan palhnak kan hngalh khawh i Bawipa sinah sual ngaihchih kan kir khawhnak ding te ah khan cucu cu chung te cu kan van chim hna lai i Ha, ka rel duhmi te ka van rel cang lai. Ha, a hme pangan ka van rel lai. Bawipa nih aa thawh i ti ka thin a ka huntertu hna dantatnak caah Assyria cu thingtan bantukin ka hman a ti. Assyria cu thingtan bantukin ka hman ee ti kha. Cu zawn te cu mit awng hlan a si ṭung lo nan ti lai caah hihi Bawipa nih hin Assyria bantukin ti mit awng hlan hi ka hman ee ti cu kha. Cucu Bawipa nih a chimhmi kha. Cucu nan van hngalhthiam la ti nan van zumh le zumh lo tu kha hong si la ti kha. Cucu Assyria siangpahrang hi thingtan bantukin ka hman ee ti cu hi Assyria Assyria cu ti thingtan bantukin ti ka hman ti Pathian zei ah a rel lomi miphun ka thin a ka phoktu hna tuk awkah ti Assyria cu ka thlah ti cu kha Pathian zei ah a rel lomi miphun, Chin miphun ka thin a ka phoktu hna Chin miphun tuk awkah mit awng hlan cu ka thlah ti cu kha na van hngalhthiam cang la ti kha ka nolh hnga maw ka van nolh hnga maw ka van ruat hmanh u ka ka van nolh ti hnga maw ka van nolh rih ko lai mu kan van hngalhthiam nak dingah Assyria siangpahrang a ti kha ka hin cun ka thin a ka huntertu hna dantatnak caah Assyria cu thingtan bantuk in ka hman ti. Cucu kha Bawipa nih mit awng hlan cu thingtan bantuk in ka hman a ti. Kha Pathian zei ah a rel lomi miphun Chin miphun ai ka ka thin a ka phoktu hna tuk awkah Assyria cu ka thlah ti cu kha ka thin a ka huntertu hna Chin miphun hna harsatnak petu ah hin ti cu kha Min Aung Hlaing hi ka thlah e ti cu kha nan van fiang cang la ti kha nan van fiang lai. Bawipa nih rian a ṭuan ning hi nan van fiang lai, nan van fiang lai. Kha a tang ah zeidah a van ti rih hnga ti si ahcun tang deuh ah ka van kal la mu pahranak ka te ah khan kan van fian khawhnak ning te tu khan kan van kal hna lai i a hme pahranak siasal a biami Jerusalem le Samaria nak hmanh in siasal tam deuh a ngeimi miphun kha ti dantat awkah ka phak hna a van ti te. Samaria le a siasal vialte cu ka hrawh dih cang hna i ti kha ka hrawh dih cang hna ti maw kha cu bantuk ṭhiamṭhiam in ti Jerusalem le a khua chung i an biakmi siasal hna cungah cun ka tuah lai kha ka tuah lai tiah tluang a khawng a ti kha. Hi zawn te ah hin Assyria kha van ti maw a van ti tluang a khawng e ti kha. Cu tikah cun ti a cung deuh ah kan van kal ah hleihnihnak ah ti a van ti ṭhanmi cu Bawipa nih timi cu sihmanhsehlaw ti Bawipa nih a tuah atu i ti Zion tlang cung le ti Jerusalem khua chungah Ka tuah liomi hi ka dih tikah cun Assiria siangpahrang hi aa phorhlawtnak le ti tluang a khawngmi tluang a khawnmi ruangah hin ti dan ka tet lai a ti bak. Cucu nan van hngalhthiamnak ning ahcun Bawipa nih rian a ṭuan ning cu nan van hngalhthiam kan van hngalhthiamnak ning ahcun kha Bawipa nawl a ngai lomi hna Bawipa duhning a nung lomi hna kha khakha tuah ding ah khan hrawh ding ah khan harsatnak petu ding ah khan Bawipa nih Assyria kha hman si lo mei asinain a lungchung tluang ah khawng e ti Ka tluang a khawng ai phorhlawtnak um e a ti. Ka Bawipa nih a uk ko cu, Bawipa nih a hman ko cu. Natein kha zei a ti? Bawipa nih a ti ve mi cu kha a lungchung tein ti si lo mei? Kha Assyria kha a lungchung tein ai phorhlaw tluang khawng ti. Cucaah cun sihmanhsehlaw ti cu tuah ka duhmi atu i ka tuah lio cuahmah mi ka Hihi a dih tikah cun ee ti cu kha ai phorhlawtnak kha Assyria kha dan ka tat te lai ee ti cu kha. Cucaah Bawipa nih cu zawn te a van timi cu ka thin a ka huntertu hna, ka thin a ka phawktu hna dantatnak ding caah hin mit awng hlan ka hman ti ve cu mu kha. Cucaah cun mit awng hlan hi Bawipa nih ka hman ti caah cucun Mit awng hlan hin ha kha kan khual kan ram he chet a ṭhuat ve selo mei nan ṭhuat ve selo mei Bawipa nih a hmanmi cu Bawipa nih ka uk ti asinatein zeiti hi kan nih Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna Bawipa nih tuah a duhmi kha a dih tikah cun ee ti atu nai kan van relmi ah khan dan ka tat te lai ee ti cu kha ai phorhlawtnak kha ti a lungthin a ruahnak ummi kha a fah a din ningin Bawipa nih dan ka tat ve lai ee ti cu kha mit awng hlan zong kha kha tuah hmanh u. Bawipa nih thil a tuah ning rian a tuan ning te hi ka van nolh rih lai kan hngalhthiamnak dingah kha Bawipa nawl kan ngaih lo tikah Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna nawl kan ngeih lo caah Bawipa duh ning khua kan sa ti lo. Khrihfabu ah siasal kan bia ve ka siasal kong cu tam tuk kan rak chim cang. Bawipa nawl kan ngai ti lo. Khua le ram chungah Bawipa nawl kan ngai ti lo. Khrihfabu chung hmanh ah Bawipa nawl kan ngeih ti lo caah Bawipa duh ning rian kan tuan ti lo caah kan thut kan dir Bawipa lawmh lo ning kan thut kan dir caah nunzia kan thiam lo caah Bawipa nih mit awng hlan ka hman ti. Cucaah mit awng hlan a hman tikah hin Bawipa nih rian a ṭuan cuahmah Chin miphun ramchung ramleng vialte hna cungah mit awng hlan hmang in rian a ṭuan cuahmah harnak phun zakip kha kan khua le kan ram nih ton ding kha Bawipa nih a tuah cuahmah kha a tuah cuahmah. Asinain Bawipa nih hi khua le ram Chin miphun hna chungah harnak phunphun ka tuah liomi ti ka tuah duhmi hi a dih tikah cun ee ti cu Min Aung Hlaing nih ai phorhlawtnak kha dan ka tat te lai ee ti cu kha cucu Bawipa nih a tuahmi si cu Bawipa nih rian a ṭuan dingmi tuah hmanh u kha Min Aung Hlaing hi a sual ka i sual a sual ngaihchih seh ti te hna kan ti cu mu ka zum lo tu dawkaw a sual ngaihchih seh kan ti cu cucu Bawipa bia si ti lo cu Bawipa rian ṭuan ning si ti lo cu kanmah zumtu Bawipa nawl kan ngaih lomi kha kan hngal lo kan khua le kan ram ah Bawipa duh lo ning kan nun ning kha kan hngal lo Khrihfabu chungah siasal kan biak ning kan hngal lo Bawipa lung kan fakter hna kan hngal lo kan i phorhlawt hna kan hngal lo. Cucaah Bawipa nih a tuah tikin kanmah zumtu Khrihfa Pathian fa ai timi hna hi sual ngaihchih kir ding kha kan sual i ngaihchih i Bawipa nih luatter ṭhan a kan duhmi kha zum lotu ti hna a sual ngaihchih seh kan ti salam ko cu. Tuah hmanh u. Bawipa rian ṭuan ning pakhat hmanh si lo cu. Kha. Bawipa rian ṭuan ning si lo. Bawipa thil tuah ning si lo. Cucu Bawipa thil tuah ning si lo cu. Kha. Bawipa nih rian a ṭuan ning hi Bawipa nih cawnpiak hau cu. Kha. Cawnpiak hau cu. Cu zawn te nan hngalthiam lo kho men. Asinain a hngalthiam dingmi nan tampi ve. Kha. Cucu Bawipa thin a huntertu miphun hna kha Assyria ka hman ti cu mu. Assyria siangpahrang ka hman ti cu mu. Kha. Cu bang te hna cu Bawipa nih a kan chawnh tikah Assyria siangpahrang hin thingtan bantuk in ka hman ti. A ka thin a ka phawktu hna kha miphun ṭhuat dingah harnak petu dingah hin kha Assyria ka thlah ti kha cu bang te hna cu Bawipa nih a kan chawnh tikah hin Assyria siangpahrang thingtan bantuk in ka hman ka thlah bantuk hin ti cu kannih Chin miphun ramchung ramleng vialte hna harnak ton dingah hin kha harnak phun zakip ton dingah hin Min Aung Hlaing hi kha thingtan bantuk ka hman i ka thlah mi si e ti cu kha cucu nan hngalh lo si ahcun Min Aung Hlaing nih ṭhalo nan ti lengmang ko la cu a tuahmi kha minung cu kan lungthin chung a ummi cu zeidah um ti si Bawipa mi kan tha harnak kan pekmi khi kan zoh lai i aw Bawipa thil tuahmi Bawipa rianṭuan ning a hngal lomi nih cun aw anih khi a sual eh a sual i ngaihchih seh eh a sual a palh kan ti hna cu kan hngalthiam rih lo Bawipa rianṭuannak hi kan hngalthiam rih lo caah cu ah tuah hmanh u Mit aw hlan hi Bawipa nih uk cu ha thingtan bantuk ka hman ti cu ka thlahmi si e ti cu Chin miphun hna harnak petu dingah Kawlrampi harnak petu dingah hin ka hmanmi pei si cu ti cu kha tuah hmanh u ahodah aa ngaichih ding hodah ngaihchih hau tuah hmanh u Lai miphun hna, Chin miphun hna zeitluk in dah hngalhthiamnak kan ngeih lo. Kan fim kan thiam tuk hna nain ka Reverend Doctor fimnak phunphun kan cawng hna nain Bawipa thil tuahmi kan hngal kho ti lo cu. Tuah hmanh u. Bawipa nih rian ṭuan ning hmanh kan hngal kho ti lo cu. Kan zum duh ti lo cu. Cu tluk cu kan si cu. Ahodah ngaihchih ding? Ahodah ngaihchih a kan fial? Tuah hmanh u. Kanmah taktak cu Chin miphun hi khuaruahhar minung kan si. Nawl ngai lomi miphun tiah tlang ka rak tar. Chin miphun hi nawl ngai lo miphun tiah tlang ka rak tar cu. Tuah hmanh u. Nawl kan ngeih lo ning hi kan lung a khon tuk ning. Khuaruahhar bak kan si. Kan i phorhlawt tuk ning. Phorhlawt kan ṭhawn ning. Tluang kan khawng, kan hngawng kan ṭhawnter. Amah tukmi kan si. Kan fim, fimnak cu kan cawng i kan kak thluahmah nain kan fimnak santlai ti lo. Bawipa lawmhnak kan hmang kho ti lo. Cucaah Bawipa nih mifim mi hna cu hman awk an tlak lo ti kha. Cu tiang hna cu nihin hin Bible siang kai lo Bible siang kai a si lo. Fim cawnnak a si lo ee timi kan rak chimmi te hna hi a theithiam lomi nih cun a haumi cu an ti. An i hlawhpi len. Fim cawnnak he hau cu fim a fim a cawng i Thiang Thlarau nih umpi mi hna cu a mak tuk hme cu kha an hei ti salam. Fimnak cawnnak a nei lomi Thiang Thlarau nih a umpimi le fimnak cawnnak a neimi le Thiang Thlarau nih a umpimi cu an i dang tuk lai hi cu an ti cu. Kan chimh hna, Lai miphun hna, Chin miphun hna, fimcawnnak cu kan kal nain Thiang Thlarau kan tep kho lo. Thiang Thlarau duhning kan kal thiam lo. Pahnih kan kep kho lo. Kan fim kan cawng i thlarau rianṭuannak kan hngalthiam ti lo. Kan duh lo. Kan hmu kho lo. Zeiruangah? Kan fimthiamnak kha kan i rinh cang. Kan i phorhlawt caah hin fimcawnnak, kan fimcawnnak, kan Baibal siang kainak hi Thiang Thlarau he kan kalpi kho lo. Thiang Thlarau he a dirpi khomi kan na fim Chin miphun chung an um lo. Cucu a um ko nan ti seh rak kuo, rak kuo. Bawipa nih keimah duh ning tein a kalmi Khrihfabu chungah a hruaitu pastor zong um lo. A ti bak cu kha, a ka chimh bak. Nawl ka ngai ko, a kemh kho mi an um ahcun Bawipa nih ka duh ning in a kemh khotu kan mifim chungah um lo ti cucu nawl a ngai tiah nan rak ruah ciomi kan rak ruah ciomi hna zong kha a kemh kho lomi an si. An kemh khawh lonak Bawipa nih a chim. Cucaah fimcawnnak pahnih biahalnak tuah an duh hna. Pahnih tuah kan duh hna. Na fim lai, na cawng lai, Baibal siang zong na kai lai. Asinain Thiang Thlarau na kemh kho ti la lo. Na kemh kho ti la lo. Asinain na cawn lo tikah Baibal siang zong na kai lo tikah na fim lo tikah Thiang Thlarau bawmh na hal. Bawipa mithmai te nifatin in na kawl zungzal i na hmuh i Bawipa bia te na ngaih si ahcun ka cucu Bawipa nih ka rian ṭuantu zongah ka duh tukmi hna an si ti kha cucu maw nai thim lai fim cawn ngai thiam ngang i Thiang Thlarau lamhruainak hngalh ti lo kha kemh khawh ti lo kha mah cucun zeidah nai thim lai kha cucu thim ding si cu kha thim ding nihin ah fimcawnnak Bible siang kainak fimcawnnak cu Thiang Thlarau kemh a har tuk a har tuk a har tuk cucaah a kemh khomi an um lo a kemh khomi an har tuk an har tuk cucaah cun an kemh khawhmi hi zatco an kemh ahcun zatco an kemh kho lo kha Bawipa nih ka duhmi hi tihin a si nain ti nain an kemh kho lonak a chim kha cucaah Lai miphun hna Chin miphun hna nan fim tuk lai i zumtu nan si ko lai sinain Thiang Thlarau rianṭuannak nan hngal bal la lo zeiruangah nan i phorhlaw kha Bawipa nan hngal kho ti la lo. Bawipa hngalh khawhnak cu fimcawnnak vialte hi tang ah chiah hau. Cucaah cun mit awng hlan Bawipa nih a hmannak kha kan rak chim i tutan hi kha cucu fimcawnnak lei kong kha kan hngalhthiamnak ding ah hin kannih cu phung le phai lawng tein a khetmi kan si. Lai miphun, Chin miphun cu phung le lam lawng te zulmi Bawipa nawl ngeih bantukin kan ruah. Phung le lam kan thiammi zulh khi Bawipa nawl ngeih ah kan ruah. Cucaah Bawipa lung he a ton kan tong kho lo cu. Bawipa duhning nunzia hi a thiam kan thiam hrim lo cu. Cucaah Bawipa duhning nunzia kan thiamnak ding ca hin kan i hngalh khawhnak ding, kan nun lo zia le nunzia kan thiam lo sining vialte kan van hngalh khawhnak ding ah kha kan van ruah ṭhan ta hna lai. Kha Isaiah cu kan van kal tak cang lai i riin kan chim khawh Bawipa nih thimnak a van kan onh ṭhan si ahcun kan van peh ṭhan te hna lai i kha cucaah nihin ah a biapi tukmi cu nihin ah Chin miphun kha kan bau tukmi kan herh tukmi cu a dang tampi Bawipa duhning in nunzia kan thiam lonak a ruang kan van ruah hna lai tampi a um ko lai nain a ruang bik a ruang bik a biapi bik mi si caah cucu Cu biafang te cu kan van hman hna lai i Korin cakuat pakhatnak a ngan 15 a hme 58 kha cucu kan van zoh hna lai i zeitindah Bawipa duhning nunzia kan thiam lo timi pawl kha kan van i ruah hna lai i cucu zeidah an si ti si ahcun Korin cakuat pakhatnak a ngan 15 a hme 58 58 hi kan van rel hna lai i Ka zawn te kan van hngalh khawhnak ding ah hin Kha hi zawn te hi Bawipa zumtu Khrihfa ka si ai timi hna hi hi zawn ah nunzia kan thiam lonak Baibal cang te pakhat tein kan van lak lai i sawm Korin cakuat pakhatnak a ngan 50 le 58nak ka te hi kha kan van lak lai i hihi zei kan ti lai Paul nih a chimmi si. Paul bia a hman Paul nih a chimmi biafang te hi ha hi zawn te hi nunzia kan thiam tawn lo. Hi ca hin kan tlaknak sungh le tlak kan ton lengmang nak kan tluk kan rilhnak a fahnak pawl hi an rak si caah hihi kha tutan hin Bawipa nih chim ning a van kan ot-mi si a van kan chimtermi si ka van rel lai 50 riat a hme. Cucaah ka u le ka nau hna, fek tein dir u law, fek tein dir u law zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh, a ti. Bawipa rian teimak tein nan ṭuannak ah cun ti i manh lo ngai in um zungzal ko u, a ti. Pathian rian nan ṭuanmi cu ti a lak a si bal lo ti kha nan hngalh, a ti. Kha tuah hmanh u, cuka zawn te cu Paul nih a chim tikah hin nihin ah kan hruaitu hna ti evangelist pastor ti ko si ti Bawipa rianṭuantu ti ko si ti a pakhatnak a biapi tukmi cu Bawipa rianṭuan ha Bawipa rianṭuan a sullam hngalh a hauh zia a sullam zeitindah a si timi kan hngalh hau cu kan hngalh hau. Mipi zong nih zeitindah kan ṭhut kan dir awk si timi kan hngalh hau, kan i fian hau, kan pemh hau, kan hngalh hau. Cucu Paul nih cuticun ti i manh lo ngai teimak tein Bawipa rian nan ṭuanmi hi ti teimak tein nan ṭuanmi hi ti kha teimak tein nan ṭuan i manh lo ngai in um zungzal ko ti cu mu. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak si bal lo ti kha nan hngalh ti bak. Cu tikah cun kannih nih cun kan duh tuk, kan duh tuk kha Paul nih a chimmi bia hi kan duh tuk i kan ngaih kha tuah hmanh u. Kan evangelist hna, kan pastor hna zong van ngai hmanh u, mipi zong ngai u law hi Paul nih a chim biafang te hi kan hngalthiam lo kha kan hngalthiam bak lo cu kha Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak si lo ti kha nan hngal a ti hna cu mu. Kha cucaah Paul nih a chimmi hna hi ti kan hngalthiam ti lo kha kan hngalthiam ti lo kha Paul nih a chimmi kha zei kan ti la Paul nih a chimmi hna hi ti kan hngalthiam ti lo mei. Cucaah cun nunzia thiam lo. Cucaah Paul nih a chimmi bia hi kan ralpa Satan khuachipa nih thlennak ah a hman lengmang cu hman lengmang. Cucaah a kan hruaitu hna pastor evangelist hi hin kha nan tlau lengmang, nan tlau lengmang, nan tlau lengmang, nan tlaunak a ruang kan chim cuahmah hna la. Tuah hmanh u. Hi zawn hi Paul nih a chimmi biafang ah hin Paul nih a chimmi pawl hi nan duhmi te kha a um. Nan duh lomi nan kaltak i ti nan duhmi chung te khan kan ralpa Satan nih hlennak ah an hman lengmang hna. An hlen hna caah nunzia an thiam lo. Bawipa rian nan ṭuanmi Bawipa lunglawmhter si ti lo. Hlennak an hman lengmang. Zei ruangah dah a hman? Hihi Bawipa rian nan ṭuanmi ah hi a lak bal lo timi ah met lo ngai in um zungzal ko a timi biafang hi a hman cu. Paul bia hmang in kan ralpa Satan nih a kan hlen cu. Tuah hmanh u. Cucaah nunzia an thiam lo. Nunzia an thiam lo. Bawipa duhning in nunzia an thiam lo. Cucaah kan i thawh i hi Paul nih a chimmi biafang te kan duh tuk i kan ngaih i kha kan hngalthiam ti lo, a chim duhnak kan hngalthiam ti lo, kan tlai kho ti lo i minung lungthin kha mi lungtlinternak, mi duhning in kha mi duhning in kal kan tim kha mi lungtlinter kan tim, mi lawmhter kan tim. Cu tikah mi lawhter kan i tim, mi lungthin duhning biachim kan i tim. Kan duh caah cucu cu mi hna nih a theithiam lomi nih cun upatnak an rak in pek cang. Upatnak an rak kan pek cang. Cu tikah minung le nangmah le keimah karlak khan a langmi caan tlawmte chungah cun Lawmhnak um, mithmai ṭha i peknak um. Asinatein a biapi tukmi kan hngalh lang kan hngalh khawh lomi cu Bawipa ai lawm ti lo timi te kha kan hngal ti lo. Cucaah minung le minung kha lungtlinter kan i zuam caah duhnak tlinter, duhning nun kan i timh caah cucu caan tawite kan i lawm kha Bawipa duhning a si ti lo caah kan i lawm ko hna nain cu nih cun zeidah cunglei kan lawmhter ti lo caah kha kan cungah harnak phun zakip nih a kan tlak cang. Ngaihchiatnak phun zakip nih a kan tlak cang. Harnak nih a kan len thluahmah kha cu pei si cu cucaah cun pei kha cu cu cun si lo ee Paul nih a chimmi hi kan hngalthiam ti lo. Cucaah Paul nih a chimmi biafang kan duh tuk i kan ngaihmi hna hi kan hngalhthiam lo caah nunzia an thiam lo. Cucaah cun Luka a ngan Luka thawngṭha a ngan paruk ah a timi cu kha an rak chim tawn kha. Cu nih a langhtermi cu zeidah a langhter ti si ahcun Luka thawngṭha a ngan paruk a ngan paruk a hme 46 in 49 ah kan hmuhmi cu inn satu hna timi kha a kan cawnpiakmi kha si. Cucun a timi cu zeidah ti ti si ahcun ka sinah a ra i ka bia a ngai i a zulmi cu ti kha a zulmi cu ti a van tahchunh i kha lungpi cung inn sami ti kha mu ai ṭial ning ah cun maw kha cucaah cu zawn te ah kan hmuhmi cu Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu ka sin a ra i ti ka bia a ngai i a zulmi cu ti keimah he ai pehmi an si caah a ti. An thik ai hnin kho lo ti thlichia tilet nih a din zongah khan ai hnin kho lo ee ti kha cucu kha na van theih ti na van theih ti cucu Bawipa sinah a ra i a bia a ngai i a zulmi cu ti keimah hi ai pehmi an si ti cu kha ai pehmi kha lungpa cung i a sami cu an si ti cu cucu pe Bawipa sin kal cu zeidah an si Bawipa mithmai nifatin kawl zungzalmi ka nifatin a kawl zungzalmi a hmumi hna Bawipa bia a ngai i a zulmi hna kha ti cu cucu ka keimah hi ai pehmi an si caah an fek tuk ti an fek ti an hning kho lo thlichia tilet a hran tik zongah harnak phun zakip in a den hna zong te khan an lungthin kha ai hnin ti lo ee zeiruang Bawipa nih dai a ti ahcun hohmanh na nawl kan nei kho ka dai la lo ti zongah deih deih lo ngah lo ka dai hlah cawlcang ti zongah a ngah lo dai Bawipa na nawl pek i dai a ti a dai ko cawl a ngah lo ka cawl la ti zongah a ngah ti lo kha cucu an hning kho ti lo ee ti cu harnak an ton hmanh ah khan ka chuah hna i ti cu kha khuaruahhar pin an um ee ti cu kha lunglawmhnak ti he an khat ee ti cu kha khuaruahhar Pathian ka sinak khan hngalh ee ti cu kha cucu Bawipa Jesuh a duhmi hna cu zeidah an si? Bawipa hi ai pehmi an si cu. Cucaah cun pei kha Paul nih a chimmi kha Bawipa mithmai kawl, Bawipa mithmai a kawl i a hmu i a bia a ngai a zulmi, a nawl a ngaimi cu ti Paul nih a kan cawnpiakmi hi kha nunzia kan thiam cu Thiang Thlarau bawmhnak thawngin kha nunzia kan thiam, kan hngalhthiam i nunzia kan thiam cu kha cucu kan i dang tuk cang kha a tang ah timi cu ka bia a thei i ti a zul ṭung lomi cu ti thetse cung i inn sami a tahchunh ti asinain Bawipa nih cun a ka cawnpiakmi cu ka bia thei i a zul ṭung lomi cu ti keimah he pe a nuh lomi an si ti cucaah an rawk thluahmah ko lai ti cu kha thetse cung inn sami cu kha thlichia tilet nih a von nam tikah a pur ruangmah ko ti a rawk cikcek ti cu mu kha cucu zeidah Bawipa nih a cawnpiak kha a ka cawnpiakmi cu rak ngai ve hmanh law kha sihmanhsehlaw ti ka bia a thei i a zul ṭung lomi cu ti keimah he pe a duh lomi an duh caan an ka auh kha an duh caan ko an duhnak poah in kal kha keimah he pe a duh lomi an si caah an rawk ko ee ti an rawk thluahmah ko lai ee ti cu kha tuah hmanh u kha tuah hmanh u cu hna nih ka keimah he pe a duh lomi na khan ee ti ka rian an ṭuan cuahmah ee ti cu kha tuah u tuah u kha tuah hmanh u. Bawipa rianṭuan hi zeidah a si? Bawipa nih a chim duhmi cu Bawipa bia ngai duh loin Paul nih a chimmi kan duh tuk tikah hin kan zuan hnawh tikah hin nunzia kan thiam lo cu. Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi hi van duh u si law cu Bawipa mithmai ka kawl u ti, zeidang vialte nak kawl u ti cu si lo maw? Cucu Bawipa bia te cu nan theih dihmi si, kan theih dihmi si. A bia cu van ngai si law Paul nih a kan cawnpiakmi cakuat hna hi Thiang Thlarau bawmhnak thawngin nunzia thiamnak, hngalhthiamnak a kan pek dingmi kan si cu. A kan pek cu. Ha. A kan pek i nunzia kan thiam, kalzia kan thiam. Zeiruangah Thiang Thlarau nih a kan bawmh a kan chimh. A kan cawnpiak. Cucu pei cu Bawipa nawl ngaih hi a har tukmi a si lo. A har tukmi si lo. Nihin a fawi tukmi kha a kan hlen lengmang. Kan ralpa Satan nih Paul bia hmang ti hna a kan hlen tuk, a kan hlen tuk. Nan theithiam lai sa lo, nan fim tuk, nan cawng fawn, Bible siang kai sa lo kan timi te hna hi a ṭhenkhat na cu nan hngalthiam ngai sai lo. Kan chim duhmi biafang nan pep ngai sa la lo. Kha. Cucaah rak pep ve hmanh u. Fimcawnnak in cun Thiang Thlarau hi hmuh le ton hi tangdor hi a har tuk cu. Cucaah cu kan kep kho lo kan ti lengmang kha. Kan kep khawh lonak vialte kha kan chim. Bawipa nih an chim cu. Ta, kan kep kho lo. Asinain Bible siang kan kai tikah hin Bawipa mithmai ti bak hi i pe u si law, nifatin Bawipa mithmai kawl si law, Bawipa bia kan hngalh lai i ka kan ngaih kan zulh si ahcun a mak tuk ding si. Asinain cucu a kep khomi kan um lo cu. Kha kan um lo kha a ka chimh caan dawh fimcawnnak an si lo ee kan ti lengmang nak kha cu nan van hngalthiam cang hnga maw? Fimcawnnak a si lo ee. Kha Bawipa lungton hi, Bawipa rianṭuan hi kha fimcawnnak si lo kan ti lengmang cu. Ngai te ti ko lo cun nan van hngalh tuk ning khi si ko natein nan hngalhter duh duh lo si ko. Bawipa rianṭuan hi kha Fimcawnnak si lo mi cu Bawipa nih hin hi tuah tiah a timi a tuah duhmi Bawipa zeitindah ka tuah lai, zeitindah si hnga kha tiah amah mithmai te nifatin nih a kawl lengmang mi kha kha cu bantuk i a kawlmi hna cu kha Bawipa nih tuah a timi te khan tuah, cucu a rianṭuan tuah a duhmi hna si ko cu. Fimcawnnak si lo cu kha Bible siang kai si lo cu nan van theihthiam lai. Reverend Doctor Bawi va lak riangmang i tor cheng va lak i thla kan cam hmanh ah Bawipa Pathian kan ti, rian kan fial thluahmah. Ah, cu bantuk hna cu Bawipa caah santlai lo cu, fimcawnnak cu ka santlai ti lo cu, mah kha nan van hngalhthiam ding cu. Cucaah na rianṭuantu zong khin a fim tukmi khi na nawl ngai hlah law na hmang duh bal la lo. Sianginn ah kai lomi te zong kha vai ah na van auh lai i aw khi te khe ka lak piak ta kha, cucu hei lak tuah na ti lai i na fialmi te kha a tuah thiam mi te kha na chimh ko la cu mu, a harmi zong si lo cu mu ka cucu va la kha Bawipa nih ti hei ti ding te khi si selaw cucu na ka khan han ding si ko cu mu kha. Cu te kha a fial duhmi kha a nawl ngaimi te kha nan duh cio kala cu nan rian ṭuan tu ah hin cucu ka si ve ko. Kei zong ka bia ngaimi cu kha ka rian ṭuan tu ding in hodah na duh, hodah na duh ti hna selaw ka chimhmi a ngaimi paoh kha ka thim ko hna la. An duh le boih cu zakhat zong i thlaih hna selaw ka bia ngai lomi cu ka hmang bal hna la lo, ka thon ko hna la, an mui hmuh hmanh ka duh la lo kha. Cucu ṭha tein te kan lungthin chung a ummi te kan chim te kha. Cucu aw a si maw a timi te cucu hei tuah tuah, hei la tuah ti i e law a ti cun a rak ra i zeitindah khuazei lei dah ka kal lai a ti ṭhan i zeitindah ka tuah hnga, zeitindah a si lai na duh ning hi, hong bei hong ka chim law bei na duh ning ka nung lai a timi ti kha hong ka hau lengmang si law kha zei paoh kha tuahter ka duhmi thiamnak tiang zong kha ka pek khawh kha. Cucu pei Bawipa nih a kan duh piakmi cu. Kannih cu phung le phai in vei ah degree na lak lo ahcun kha pastor na si la lo, Khrihfabu hruaitu na si la lo ka tiah he Reverend Reverend le doctor kan pi, pastor kan pi, Reverend lam nih tipil pek khawh lo ai te phung le lam lo te kan chuah. Laimi Chin miphun phung le lam lawng te kan ser kan zulh ko cu. Pathian cawnpiaknak ti bang khi cu tuk cu kan si cu khuaruahhar minung kan si cu mu kha. Kannih Chin miphun cu phung le phai lawng te kan chiah cu. Bible siang kai lo nih Khrihfabu uk la lo, a hruai la lo, hei ti bantuk, pastor si la lo, hei ti bantuk. Bawipa bia nan kal tak dih cu, nanmah nih phung nan suaimi lawng te zulh nan duh cu. Kha tuah hmanh u, khuaruahhar bak nan si. Paul nih khin Paul hi nan duh tuk hoi cu mu. Paul nih nan Paul hi a bia nan duh tuk nain Paul nih a chimmi nan pep naisai lo. Ha. Cucu kan pep ko na ti si ahcun ziah nan tuah lo, ziah phungphai nan siam kon. Paul nih hin a rak cawnpiak hna lio ah hin zumtu an va hmuhmi tete kha khakha hmunkhat te ah na pum, hmunkhat te ah na pum, inn ah maw na pum kha inn kha inn chung kha a bianabia inn chung pakhat hna an pum hnga i cu chungah zumtu mi hna kha hruaitu kha Khrihfa upa asilole hruaitu ah chiah hna. Kha hruaitu aw hihi a hruai kho ding si aw hi Bawipa ti Bawipa nawl ngai hi a ralṭha kha Bawipa nawl ngai mi si ca hin hi a zumtu te hi a zohkhenh hna lai an harsatnak thazaang petu si lai tiah Paul nih a chiah hna. Kha cucu Bawipa nih a duh tukmi si nain nannih nih cun phung le phai nan chiah dih. Reverend bia Bible siang a kai hau, a chuah hau. Tiah phung le phai nan chiah dih. Paul nih phung le phai chia lo. Kha cu tikah cu a van chia hna i zeidah an hmuh ti si ahcun a van cah ṭhan hna cu ka zei kan ti lai Bawipa a ṭihmi ha ti pawl kha Timote cakuat ha pakhatnak a ngan pathum chungah khan hruaitu le Khrihfabu eh, Khrihfa upa an sining ding kha mah kha kha a chiah ṭhan ka cucu a van chiahmi cu cu a van chiah i kha cucu nihin ah Chin miphun hna kan tling naisai lo kha kan tling naisai lo kha cucaah cun pei phung le phai lawng tein kan dir Bawipa lung kan tong bak ti lo kha cucaah kei cu ka duh tukmi pakhat te cu zeidah si ti si ahcun ka van i chim ta hna lai kha cucu ka theihmi cu kha kan nu nih a ka chimhmi cu David la nih pastor a khenh e ti kha cucu Khrihfabu hruaitu ding ah hin daya a hmuh tikah cucu a pek e ti cucu ka duh tuk ka duh tuk kan chimh hna ka duh tuk Paul nih a chiah bantuk in a chiah ka Paul nih a chim bantuk tein David la zong nih a chim ka a chiah ve a pek ve ka duh tuk ve kannih Chin miphun Lai miphun hna cu phung le phai nih an an tlaih dih hna an tlaih dih hna ka cucaah cun David la nih cun a zohzoh i aw Khrihfabu a hruai kho lai Bawipa ṭih timi khan a pek bak Bible thiang kai lo kha Bible thiang kai in a pe lo kha hihi Khrihfabu caah Bawipa ṭihmi si kha a hruai khawh hna lai Bawipa duhning ah kalpi hna lai tiah a hmuh tikah a pek kha cucu kannih Chin miphun Lai miphun hna zohchun ding an tuahpiak hna. Nan i zohchun la maw? Phung le phai cu man an kal peng la. Nih chuak tuk an si e. Cu bang te hna cu a mak tuk mi cu Bawipa nih a kan duhpiakmi nun cu mak kha si cu. David la nih pastor a pekmi kha khakha Bawipa nih a kan duhpiakmi nun cu si cu. Kannih cu phung le phai in Khrihfabu hruaiter kan timh cu. Cucaah cun pei harnak phun zakip nih a kan dennak cu. Nan van hngalthiam maw? Bawipa rianṭuan hi phung le phai sining in a ngah lo cu. Democracy in a ngah lo cu. Democracy ti hna in kan kalmi ti hna hi thihnak lawng te. Tuante rianrang te kan thih khawhnak ding ah democracy te hna in kan kal cu. Bawipa nawl ngaih in kal ding cu, Thiang Thlarau lamhruainak in kal ding cu, nawl kan ngai ti lo. Phung le phai in Khrihfabu hruaitu kan i chiah caah cun pei nawl kan ngai ti lo. Kha kanmah phung le lam suai ning kan kal cang caah Thiang Thlarau nih a kan hruai ti lo i democracy a ra cang. Democracy cu thih lawng i batnak cu. Ka duhnak, ka duh ning in chimnak nawl ka ngei. Minung tam deuh duhnak in tuah a hau. Kal a hau timi cu thih lawng i duh si cang. Thih lawng i duh si cang. Bawipa Thiang Thlarau na hruai ning cu Khrihfa upa le pastor cu ti Bible sianginn an va kainak thawng in si loin Bawipa nawl a ngaimi an si hau. Bawipa a ṭihmi an si hau. Bawipa bia ngaimi an si hau. Nifatin Bawipa mithmai a kawlmi an si hau. Minung nain Bawipa hi hawikom a duh deuhmi an si hau. Cu bantuk nih hruai lo ahcun democracy thihnak la hma baw. Ka thihnak lawngte harsatnak petu lawngte a ra lai cu. Cucu lungfak tein kan rak chim tawn te hi ngaihzia van thiam hmanh u. Ai bo a Bawipa hi Bawipa bia chim hin kha a thin a hung tuk ee timi te hna nan ruat maw? Nan ruah cu nan palh ko la. Ruat ko asinain Bawipa nih a chimtermi biafang tu hi a ka chimtermi biafang hi kha tlolh hlah u, tlolh hlah u. Nan hna thi hlah u. Bawipa nih a chimter ve cang cu mu kha. Cucaah tlolh hlah u. Aa Bawipa lungthin ruahnak hi khuaruahhar si nan ti khawh. A ṭha lo tuk nan ti khawh. Asinain Bawipa bia kan chim tikah hin Bawipa nih a kan chimter tikah hin fak pin a kan chimter. Asinain Bawipa bia kan chim lo hin kan ṭha ve ko cu. A chia tuk zong kan si lo, a chia tuk zong kan si lo. Hawi le kum zongah a cung zongah a chia tuk kan si lo, a chia tuk kan si lo. Cutluk cu kan si ko. Cucu nihin ah Bawipa nih hin kan kal ning hi an hmaan hrimhrim ti lo. A hmaan lo caah kan sual palnak kan hngalh khawhnak ning zeizong vialte kan tonmi harsatnak harsatnak phun zakip chung vialte hna zongah hin cucu kan hngalh khawhnak ning te hin a kan dirter lengmang mi kan si cu. Paul cu a mak tuk cu. Anih cu lamkaltu a ngan a ngan 14 23 zong ah ti ko kha Khrihfabu chungah kha Khrihfa upa hna chiah hna tikah cun rawl ulhnak he ti an i bochanmi sinah khan thlan campiak hna i an chiah hna cu kha cucu si cu. Cu tluk tiang Paul nih cun chiah hna cu mu. Kannih Chin miphun cu phung le phai mul mang lawng tein kan kal cu. Khakha thiangtho lamhruainak si lo cu. Fimnak Bawipa nih kan pek i kan fimthiamnak kan hman awk si nan ti. Cucu nan pek lo ca si ko cu. Cucu nan hngalh lo ca si ko cu. Cucaah cun pei Thiang Thlarau sinah bawmh hal lengmang hau. Nifatin Bible ca rel lengmang hau i kan ti cu. Bawipa nih timi cu Luka thawngṭha ngan paruk a hme 46 in 49 timi cu keimah sinah a ra i ka bia a theimi cu ti cu mu. A timi cu zeiti zeidang vialte nakin kha Pathian pennak le dinnak kawl u a ti ko hme cu. Bawipa nih tuah hna seh ti kan duhmi hna cu dinnak rianṭuan kha si ee ti cu sifak ngakṭah kha ti an bia ceih piak kha bawm hna u zohkhenh hna u ti cu kha bawmtu ngei lo kha bawm hna u law ti cu cu bang te hna cu a kan duh piakmi kha nihin ah cun kanmah duh ding kan hman ṭhan zeidah kan hman ṭhan ti si ahcun Bawipa na kan cawnpiakmi cu sifang ngakṭah rawl ei awk a nei lo te hna khi thil ṭhen hna u, bawm hna u, zohkhenh hna u tiah kan fial si lo maw? Asinain Bawipa nawl ngaih kha kan i timh lo tikah cun zeidah kan tuah ṭhan ti si cun Bawipa nawl kan ngai ti lo, kanmah duhning phung le phai he Pathian rian kan ṭuan, khua le ram ah Bawipa ṭih buin rian kan ṭuan ti lo, kan ṭhu kan dir ti lo. Cu tikah cun Bawipa nih thil a van tuah i kha Min Aung Hlaing Bawipa nih nawl a van pek ciammam i kha cu tikah cun zeidah kan van ton harnak phun zakip na van kan den cang. Cu tikah cun kha Ahodah si Zemvan Neih Lian nih kha Facebook in a chim lengmang. A chimmi cu a tling cuahmah, a tling cuahmah kha inn le lo in khangh, mi in thah thluahmah kha cucu pakhat hnu pakhat in Zemvan Neih Lian nih a chimmi kha a tling ko. A tling ko. Cu tikah cun sual ngaihchih kir nan duh fawn lo kha. Mi an thi cuahmah, inn nan khangh, biakinn khangh te nan khuaruahhar cu. Bawipa nawl ngaih lo cu Jerusalem biakinn pi a khang a kang ko cu. Bawipa nih ka khang la ti le a khangh ti Bawipa nih a khangh ti kan mi hman ko hna cu kha. Khaldi mi hna hman ko hna cu kha. Inn ngan ngan an khangh thluahmah. Cucu Bawipa nih hman ko hna cu kha. Cucu nihin ah biakinn te hna an khang a ze nan hei ti cu. Nan hngalh lo caah nan mawh lo ti nan mawh lo. Nan hngalh lo caah. Cucaah Bawipa nawl kan ngeih lonak i a chuak thluahmah van neih lian kha cucu A chim thluahmah, a chim thluahmah. Cucu a tling cuahmah i lungṭhumh nan duh ve hoi lo. Kha lungṭhumh nan duh lo, nan duh lo. Tuah hmanh u. Kannih Chin miphun hi khuaruahhar kan si cu. Khuaruahhar kan si cu. Cucaah kan lung hi ṭhum zawkzawk hna usih. Bawipa na rian ṭuan ning tuten Isaiah a ngan pahra chung Bawipa nih a chimter ṭhan. Min awng hlan hi ka uk ti. Ka thin a ka huntertu Chin miphun hna harnak an petu hna ding ah hin min awng hlan hi thingtan bantuk in ka hman ti cu. Thingtan bantuk ka hman ti. Ka thin a ka phawktu hna Chin miphun hna keimah nak an suingun chawva thilri inn le lo motor ṭha ṭha kha a duh deuhmi hna harnak petu dingah hin min awng hlan ka thlah ti cu. Cucaah an neihmi chaw le va an i chiahmi siseh an hmuh lai dingmi an thazaang hmuh lai ding vialte hi ka hlohter hna la ti cu. Cucaah cun pei a kan hlohter thluahmah. Cucaah cun nan sual i ngaihchih ko ka Bawipa sinah nan sual i ngaihchih ko tiah Bawipa nih a kan auter lengmang nak cu. Cucaah nihin ah tutan ah a kan dirtermi hi zei kan ti lai? Ṭha tein nan lung van i fim law Bawipa rian a ṭuantu hna hi phung le phai in kan kal. A biapi tukmi cu mu Bawipa rian ṭuantu vialte hna zeitluk in dah biapi evangelist pastor a lamkip in Bawipa rian ṭuantu hna a biapi tuk cu kanmah ruang hin khua le rampi hi a rawk dih kho. Kanmah ruang hin khua le ram hi a ceu in ceu kho. Cutluk cu si cu, cutluk in a biapimi hruaitu kan si cu. Cucaah cun hruaitu a simi a bik in Bawipa rian ṭuantu hna nih cun atu nan rian ṭuan ning hi a hmaan lo cu, a hmaan lo. Nan kal ning a hmaan lo. Bawipa duh ning si lo, minung duh ning si. Minung hmanh nih cun a theithiam mi nih cun zeihmanh an rel hna la lo. A theithiam lo paoh nih mah duh khuasa paoh nih an hlawk hna la. Mah kha si ko. Cucaah cun Bawipa rian ṭuantu ding kan si si ahcun Bawipa he i peh bak hau. Bawipa mithmai kawl, Bawipa he i peh timi cu Bawipa sin i kal ti cu a bia ngaih ti cu Bawipa mithmai nifatin i kawl zungzal a kawl zungzalmi a hmumi Bawipa bia ngaimi a zulmi hna kha ti cu hna nih Bawipa rian an ṭuan tikah hin a mak tuk a mak tuk. Bawipa aa lawm tuk i minung zong an i lawm. Asinain pakhat cu Bawipa mithmai a kawl duh lo i duh caan paoh i pe i Bawipa ṭha ti i Baibal siang a kai i Bawipa ṭha ti i Baibal ca kha Bawipa nih ka cawnpiak seh ti tangdor tein nifatin a rel zungzal lomi ai peh duh lomi cu rian an van ṭuan tikah khan minung le minung thangṭhatnak kha minung duhning tu kha an kawl tikah cun ee ti minung a theithiam lomi nih an lawmh hna nain ti kha cu tikah cun ti cunglei in kha pa lung ai lawmh ti lo tikah Bawipa lung ai lawmh ti lo tikah si ahcun harnak phun zakip nih a den hna ee kha ruah sur in sur kha kan sual kan palhnak kha chiatserhnak ruahpi a sur cang ee ti cu kha cucaah bawi bawipa rian a ṭuantu hna nih cun Bawipa he i peh hau nifatin Bawipa he i peh hau Bawipa bia hi rel lengmang nifatin Thiang Thlarau bawmh hal kan kal hau mi hmanh kha kha a ngai te ti ko lo ahcun hram pei bunh hmasa hauh cu Bawipa Jesuh na tim cu ka sin a rami a ti. Ka sin a ra i ka bia a thei a thei i a zulmi cu ti lungpa cung i sakmi ti cu te. Cucaah cun pei nihin Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna Bible siang nan kai si ahcun nan fim tuk lai. Kan hngalh nan ti lai. Bible kha ca mifim thiam hna ca nan rel lai. Kan hngalh tuk nan ti lai. Asinain nan hngalh kho hna sa la lo. Zeiruangah Thiang Thlarau bawmh nan hal lo ahcun Bible hi mifim thiam hna relnak in nan hngalh la a ti lo. Nan nung thiam la ti lo. Thiang Thlarau bawmh hal, Thiang Thlarau bawmh hal. Bawipa ka cawnpiak ve ko, na nawl ka ngai la ti. Nifatin Bawipa mithmai kawl in Thiang Thlarau nih Bible ca cawnpiak ning kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan siangpahrang nih a kan cawnpiak mi si. Cucaah cun Bawipa sinah tangdor in Bawipa mithmai i kawl lengmang in kha Bawipa mithmai kan hmuh hnu hramfek te kan bunh hnu ah khan Bawipa nih rian kha a kan pek cio ding kan si ko timi te kha nan i hngalh awk cucu. Atu cu zudin seinak lawng in kan lungthin kha Bawipa nih a van kan zaangfah i lawmhnak he kan van khat i Bawipa rian kan ṭuan colh cu mu. Khakha Bible thiang kai colh cu mu. Hram kan bunh ti lo cu, hram kan bunh ti lo. Bawipa mit he kan i peh ti lo, minung he kan i peh colh. Cucaah hram kan bunh lo caah Bawipa thil tuahmi kan hngal kho ti lo cu. Cucaah Bawipa thil tuahmi hngalh khawh ti lo ahcun zeidah a chuak ti cu harnak phun zakip nih den cang. Zei ruangah kan khual kan ram Bawipa nih min awng hlan thingtan bantuk i a hman cuahmah lio ah Bawipa a lawmhter lomi Chin miphun kan si cuahmah lio ah cucu harnak petu dingah min awng hlan thingtan bantuk in a hman i a thlah cuahmah lio hin nan chim kho ti lo. Nan hngal kho ti lo. Kha. Cucu nan hngalh khawh ti lo tikah cun thih le loh le harsatnak phun zakip nih a kan den caah ṭih a nung tuk fawn cu, a phak tuk fawn cu. Cucaah ka u le ka nau hna, Bawipa rian nan ṭuan ding a si ahcun nan lungte hi kha Bawipa nih an cawnpiakmi hna cu rak ngai u law hram thukpi in bunh hmasa u. Bawipa hi i chawn u law Bawipa nih an chawnhmi hna fiang te hngalh tik, Thiang Thlarau nih lamhruaimi hngalh tikah khan Bawipa nih ahodah na si kha, ahodah na si timi an hngalh tikah nangmah nih na hngalh atu ahcun na theih Pathian na theih, asinain Bawipa Pathian nan thei lo. Kha an hngalh lo caah ahodah na si timi an hngalh tikah khan zeidah an tuahter ti lai? Atu cu lungthawhnak in kan lungthin kan ruahnak a ummi in kan kal colh cu. Cucaah cu kan hngalthiam lo. Ka nunzia kan thiam lonak cu cucaah kan ralpa Satan khuachia nih hin Paul nih a hmanmi biafang hna hi a hman lengmang i ka hlennak ah a hman lengmang i nan hngalthiam lo, nan hngalthiam lo. Ka Paul nih a chimmi biafang hna hi nan pemh thiam ti lai lo. Zei ruangah Bible Bawipa nih a kan cawnpiakmi nan hngalthiam ti lai lo. Zei ruangah Bawipa nih a kan cawnpiakmi bia ti hi nan duh lo caah, nan ngaih duh lo caah, hihi ngaih duh ahcun Bawipa hi ton hrimhrim dingah Bawipa pei ka sin a rau ti cu. Cucaah a dang cakuat pawl cu nan rel ko lai nain nan nunnak ah kan nunnak ah a tling kho lai lo. Cucaah cun Bawipa bia te, Bawipa Jesuh bia te hi a ngaimi hi mifim fimcawnnak si ti loin kha siangkainak, Bible siangkainak si lo, vawleicung fimcawnnak si ti lo, bawi inn si ti lo, kha fimcawnnak si ti lo, kan kemh kho bak lo. Cucaah cun fimcawnnak zeihmanh si loin Bawipa mithmai kawl tein Bawipa nih zaangfah dingmi si. Cucaah cun Bawipa mithmai a kawlmi hna nih hmuhmi si caah cucu fimcawnnak ngah ti lo cu mu. Cucaah cun Bawipa mithmai a kawl i a hmumi kha Bawipa nih a duhmi cu an si caah hin hi vialte hna hi Paul nih a chimmi kha kan hngalhthiam ti hna lo i Bawipa nih a kan cawnpiakmi a ngai i a duhmi hna, a kawl i a hmumi hna, Bawipa bia ngai i a zulmi nih cun Paul nih a kan cawnpiakmi siseh, Biakam Hlun ah Bawipa nih a profet in a kan cawnpiakmi hna hi Bawipa Thiang Thlarau bawmhnak thaw tein nunzia thiamnak a kan pek cu. Cu pei si cu nihin ah kan hngalthiam ti lo i kha mipi zong nan nunzia thiam lo. Bawipa ṭih bu tein rianṭuan, Bawipa he peh hrimhrim hau. Bawipa he peh lo ahcun a ngah lo cu. Rian kan ṭuan tikah Bawipa he kan i ṭhen ding si ahcun rian kha kaltak hau. Cucaah keimah nunnak ka chim si ahcun Bawipa he umṭi khawh lo dingmi cu zei bantuk pawcawmnak zong si kaltak hau cu. Asinain cu zawn te ah kan hngalhthiamnak ding ahcun mipi zong nih kan hngalhthiamnak ding ah hruaitu zong nih kan hngalhthiamnak ding ahcun rian kan ṭuan tikah hin Bawipa he kan i hawikomh dih hnu i rian a ṭuanmi kan si lo cun rian ṭuan dih hnu i Bawipa he hawikomh timi cu a har tuk, a har mit a ku. Cucaah cun Bawipa bia hi nan hngalhthiamnak ding ahcun Bawipa he peh, Bawipa duhning, Bawipa duh khi zeitintiah mithmai kawl hmuh hnu ahcun zeidah a ra ve ti si ahcun Bawipa he a hawikomh dih hnu ah rian kan ṭuan lo si ahcun Cucu rian hmanh cu kaltak kan duh kha. Cucaah cuti hna cu kha tette kan van khan ta ti tlawmpal in cucu kan van hngalhthiam si ahcun Bawipa duh ning in ṭhut le dir zia zong kha rianṭuan zia zong kha kan thiam ko la cu ti kha. Cucaah tutan Bawipa nih a kan dirtermi te hi kan van hngalhthiamnak ning te a kan dirter i Bawipa duh ning in a nungmi te Bawipa nih mit awng hlan ka hman ti te kan hihi ṭha tein a hramthawk in a donghnak tiang rak ngai law cucu nan van i fiang thluahmah ko lai timi te hi van chim ka van i duh hna.